Живописное село Ворон близ Судака расположилось в долине одноименной реки у подножья гор. До депортации село было преимущественно крымско-татарским. Здесь проживало около 850 человек. Однако сейчас село в запущенном состоянии. Сегодня здесь всего 150 жителей. Из них лишь 4 семьи крымско-татарские. Но один раз в году село Ворон вновь оживает. Как и прежде, звучат народные песни и крымско-татарская речь. Здесь собираются вернувшиеся на родину, но проживающие в разных уголках Крыма уроженцы села и их потомки, чтобы почтить память предков. Уже почти 30 лет в первое воскресенье августа здесь собираются те, кому по-настоящему дорог этот уголок земли. 1993'ten nasıl Voron'da başladı, bu görüntüler ötkerilmeye, öyle de devam etti. Her yıl bu görüntüler geçti, geçecek ve inşallah geçecek. Voronlular o pek sıralı bir halktır. Sıralı bir halktır. Onlar pek alçak gönül. Öyle bir koyu pek severler. Pek severler. Bir şeye bakmayıp koya gelirler. До войны жители Ворона занимались выращиванием табака и винограда. В селе было несколько родников. Один из них находился возле древней мечети, здание которой сохранилось до наших дней, но сейчас является сельским клубом. Bunda camimiz var idi, camimiz. Şimdi bu cami binası da saklandı. Cami binası saklandı. Bu cami binası bir 400 yıl vardır. O pek tarihli bir camidir. Onda bir var idi, bir minare de var idi, onu yıktılar. Camide okur ediler, ballar, işte elim alır ediler. Старинная мечеть, сохранившиеся крымско-татарские дома для каждого уроженца села Ворон – это память, возможность окунуться в прошлое. Но из года в год пожилых людей на встрече односельчан становится все меньше. Они спешат делиться воспоминаниями о жизни в селе и о событиях тех горьких дней, которые на долгие годы разлучили их с родиной. Kapıyı başladılar dökmeye, taka. Pak tüfek atıldı. Anam kalktı, kapıyı açtı. Urala sürgün ettiler kızım. Urala sürgün ettiler. Ev yok idi. Ev satılsa alacak edik. Pek isteredik koyumuzu. Şimdi kayda yaşaysın? Taraktaş'ta. Ваид Асанов двухлетним ребенком был выслан из Ворона. Впервые в родное село он вернулся в 1970 году. В дом, где родился, попасть ему так и не удалось. Не пустили новые хозяева. С той поездки Ваид Бей привез драгоценный подарок для своего дедушки, которому так и не удалось вернуться в Крым. Мен Харбаба деймін. Не істейсің Қырымдан кетірейік? Да о айтқан лафлары да әлі мен мақылма. O değil, bana bir şey gerekmiyor. Deniz yavrusundan bir-iki taşlar getirdim. Onu görmeye gerek. Bunun işanması da aslı mülkün değil. Her sabah o taşları çıkarıp yufalap yastığın dibine koyar idi. Ben şaşırdım. O kadar adamın yüreği yanar idi. Onun yurtunu görmeyecek, vatanını görmeyecekti. Беды не сломили сильных духом и стойких воронцев. Они вместе с соотечественниками на чужбине боролись за возвращение в Крым. Но путь на долгожданную родину оказался непростым. Anam, babam bu koyda doğdular, kartanam, dedem hepsi bu koyda doğdular. Bu koyu pek seveyik, her yıl bunda geliyik, kardeşlerimizi görüyük, tanışıyık. Ben 45. senede Ural'da doğdum. 56. senede bu prikazlar çıkandan son biz göçüp geldik Uzbekistan'a. Angren'de ben başladım, o grendim bu milli hareket nelerine başladım çapkalamaya. 68'de mandat alıp ben gittim Moskva'ya. Bir ay yerine onda 3 ay oldum. Onda vazifem edi bu maşinkalarla pечатать informatsiyalar. Bütün Moskva'da bütün neleri organizatsiyalar tarqatmaya edi. Taşkent'ten gelip
арестовать еттілер, алып кеттілер Ташкентте. Онда 5 ай КГБ'де отырдым. 5 айдан соң Таш түрмеге geçirdiler. 7 айда Таш түрмеде отырдым. Ondan sonra из зала суда уже мені çıkardılar. Ondan sonra gene de ozu işlerimi bırakmadım. Vatana qaytmaya ağır edi yollar. Сегодня выходцы из села Ворон разбросаны по всему Крыму. Но несмотря на это, каждый год они спешат навстречу односельчан, где царит атмосфера большого праздника с угощениями, ароматным пловом, песнями и выступлениями детей. Этот долгожданный день воронцы проводят в кругу знакомых и родных. Tanışılmak için, unutmamak için, köyümüzü görmek için birlik olmak gerek. Birbirimizi unutmayız, birbirimizi sayayız. Onun için geliyoruz da biz daha niye geleceğiz? Bugün var, yarın yok. Bizden kalan soyları da gelip dursunlar, bizleri ansınlar. Biz anayız, babamızı, anamızı. İşte kendi rodinamız deyip geliyoruz da kendi toprağımız bu bizim. Biz bunda doğduk. Cemaatle toplaşıyıq. Herkes birbirinden doğandan dostundan görüşüyor. Дедушка с бабушкой всегда нас привозили показать свои родные места, почтить память умершим, погибшим здесь. Также показать значимые места для себя, свои старые дома, где они жили. Теперь, в свою очередь, мы со своими родителями показываем своим детям также эти же места. И чтобы не забывать, откуда мы родом.